E ta yena bo ku satisfakshon na momento ku tur stakeholder a uni nan mes na e bon kousa aki. Esaki ta un kousa ku na final di dia lo yuda nos komunidat den su totalidat. Nos a kuminsá ku preparashon di e plan aki na novèmber 2018. Nos a tene un 2-day workshop kaminda invitá tur stakeholder, laga nan tambe duna nan kontribushon, paso esaki no ta kuestion ku gobièrnu ta duna aansturing. Nos ta wòrdu aangestuurd door di e stakeholders, nan ta duna nan input, nan ta duna nos nan kontribushon, anto huntu nos a desaroyá e plan aki ku asistensia di PAHO i WHO, manera mi a bisa. I p'esei e mi ta asina satisfecho i tambe ta yena bo ku orguyo ku na momento ku bo tin algu ku ta benefisiá komunidat, tur hende ta uni pa e kousa komun. I esaki ta un bon kousa paso e ta pa salud di nos pueblo. Nos ta haya asistensia un biaha mas di PAHO i WHO, kaminda nan ta stipulá e reglanan, kiko ta e instrukshonnan ku nan ta duna nos ku nos tin ku sigui pa kumpli ku e proseduranan aki. Nos ta un isla ku ta dependé kompletamente di turismo, 90% di nos ekonomia direkto o indirekto ta wòrdu influensiá dor di turismo, i p'esei nos mester ta hopi, nos mester watch e situashon aki hopi bon, pasobra na momento ku si tin un kaso asina ki mester tin wòrdu konsiderá na Aruba, wòrdu hayá na Aruba, e por tin su efekto basta negativo pa Aruba, pasobra nos nos promé merkado ta e merkado merikano. Ya kaba el a wòrdu señalá, coronavirus a wòrdu señalá na Merka kaba, no hopi kaso, segun último informashon nos tin ocho kaso a wòrdu registrá, ku no ta dje tantu ei, no tin ningun mortality ainda na Merka, pero nos ta wak esaki, nos ta monitor hopi di serka pa e efekto ku e por tin riba turismo. So ta fásil pa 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 konsiderá bisa no laga niun barko mas bin, no laga niun avion mas baha na Aruba, pero e e konsekuensia pa bo ekonomia lo ta hopi devastador. P'esei tabata tin algun persona ku a bin for di China, nan a wòrdu hinká den karantena, nan a wòrdu gemonitor pa 2 siman, i mi ta kontentu pa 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 informá komunidat ku e persona aki no tabatin ningun síntoma i awor aki nan ta liber pa sali for di karantina i envolví nan mes den komunidat.